Eto ddiw am y fraint o cael dod ger dyfron ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal, tywallt y lan ysbryd arnom, i ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad ar ôl yr oedfa. Fydd na oedfa nesaf pnawn Sul am hanner wedi tri a fydd Mr Brian Jones yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r ein heistedd Emynau 350, y sabath gwyl nefolaidd ddiw, ar hwn cyfododd Iesu'n fyw. 350 yn i aros ar ein heistedd. Cyn i ni ddarllen eich atgoffa am y cerdiau yma. Mae yna rai ymlaen y capel. Atgoffwch chi am amrywiol gwasanaethau sydd yn cael eu cynnal yma. Ond i'ch atgoffa am yr un sydd yn agosau, fydd ein noson o garolau, Rhagfyr y cyntaf, nosiau cyntaf mis, ac fe fydd y nosiau cyntaf ar Rhagfyr y cyntaf digwydd bod, yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Felly os oes yna rai chi'n abod, croeso chi fynd ar rhain a'i dosbarthu nhw, neu i ni'n gobeithio hefyd fydd yr oedfa'n fyw ar-lein. Nawr, i ni yn cynnal Gwasanaeth Diolchgarwch yw hon heddiw, dyna yw'r teitl fydd ar yr wefan, ac felly ni'n mynd i ddarllen y ganfed Salm. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl y ddeiar, gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd, deuwch o'i flaen efach an, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw,
fe a'n gwnaeth ac nid ni yn hunan, ei bobl ef ydym a defaid ei borfa. Ewch I mewn i'w berthef a diolch, ac i'w gynteddau a mawl, diolchwch iddo, a bendithiwch ei enw. Cynnes da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Gadewch I ni troed yr arglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn clywed, yn gwrando, yr wyt ti yn Dduw sydd yn abal I wneud yr hyn sydd yn edrych yn amhosibl I ni. Ac felly o Dduw I ni yn diolch o'r newydd eto, fod yr fraint yma o gael dod a'n mawl ger dy fron a'n deisyfiadau ac yn galw arna ti I ddod lawr ein plith. I ni yn diolch am y degau ni'n gallu tystio I ti agosau ato ni. Ond o Dduw I ni yn gofyn am fwy, I ni'n gofyn am yr ymwybyddiaeth hynny, dy fod yma yn ein plith, dy fod yn peri I ni sylweddoli, dy fod yn gweithio yn ein plith, yn ein cylonau ni, yn hylonau eraill, rho'r disgwyliadau hynny yn ein cylonau ni, I gredu dy fod yn gallu gwneud rhyfeddodau hyd yn oed yn yr oes dywyll hon. O Dduw, I ni yn gofyn I ti roi ffydd I ni wrth I ni weddio, a byddwn ni yn gweddio yn gyson, yn ddyddiol a thrwy gydol y dydd, a byddwn ni yn galw arna ti, o Dduw, trigarha wrthym, ter di'n plith, tywallt ysbryd arnom, gad I ni brofi ymweliad mawr o'r nef unwaith eto, o Dduw. Maddau ni nad ydyn ni yn dyheu amdano fel ag y dylsem, nad ydyn ni yn deffro'n y bore yn meddwl, ai, dyma'r dydd pan y byddu di yn gweithio yn rymus unwaith eto. O Dduw, I ni fel petai ni yn bodloni ar cyrraedd diwedd y dydd ac yn gallu mynd I gysgu gyda'r nos a deffro y bore arall ac yn parhau o ddydd I ddydd heb alw, heb pledio at y dydd, tyrd yn ôl i'n plith, gweithio yn rymus. Ac wrth I bob dydd fynd heibio, sil ar ôl sil, wythnos ar ôl wythnos, I ni'n gweld yr wlad yn mynd yn dywyllach ac yn mynd yn bellach ac yn galetach. O Dduw, mae'n mynd yn anoddach I hyd yn oed gallu meddwl am rhai yn troi ata ti. I ddod mewn trwy drysau'r capel hyd yn oed, yn dasg anodd, amhosib hyd yn oed, I ddychmygu y fath beth. Ac felly o Dduw, I ni yn galw I ti I rhoi disgwyliadau a dyheuadau. Gad I ni wir ddyheu I cael gweld dy law di ar waith yn rymus. Gad I ni ddeheu am cael profi dy bresenoldeb yn fwy ac yn ddwysach o Dduw. I ni'n gweddio o Dduw y bydd dy bethau di yn dod yn bopeth I ni. O Dduw, mor aml nid dyma yw ein dymuniad ni. I gymaint o bethau I ni yn ei dymuno I wneud a llenwi'n wythnosau gyda gwahanol bethau. Maddau ni am hyn o Dduw. Gad I ni I ddeheu a I ti ddod lawr. Rho'r ffydd yna I ni wrth I ni weddio, a byddwn ni'n gweddio gyda disgwyliadau, a byddu di yn dod unwaith eto, ac y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu. Felly o Dduw, I ni'n cyflwyno ein hoedfa I ti ar holl ddydd, I ni'n gweddio byddu di yn bendithio ni yma, ath blant ar hyd a lled y wlad a gwledydd y byd, a byddwn ni yn cael gweld ac yn cael clywed am y ffordd yr wyt ti yn dod i'n plith ni. A diogela ni cadw ar ein drwg I ffwrdd o Dduw. I ni'n gweddio na fydd unrhyw rhwystyr yn dod ar ein traws ni, ac y byddwn ni'n gallu treulio'r amser yma yn dy geisio di, yn dy foliannu di, yn dyrchafu dy enw ac yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. Felly bendithio ni nawr, cadwa ni arwain ni, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 40, glân, gerubiaid a seraffiaid, ferdd o gylch yr orsedd fri. 40 yn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r salmau, salm, y ganfed salm ar 4 adnod, salm 100 ac adnod 4. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau am awl, diolchwch iddo a bendithiwch ei enw. Nawr wythnos diwetha edrychon ni ar cam ddehongliad o gariad. Y gair cariad ar hyn oedd gwir gariad, ac o ble y daw gwir gariad, y ffynhonell honno o ddiw ei hun. Ac eto heddi, i ni'n gweld cam ddefnydd o'r gair diolch. Lle nad yw pobl yn gwybod beth yw ystyr, gwir ystyr y gair diolch, dwi'n sicr y mae yn fyd sydd wedi troi y gair cariad, os fi yna unrhyw air sydd wedi cael ei droi ben i weired, a dim syniad chwant gan amla, a hunanoldeb yw cariad yn yr oes hon. Ac eto yr un peth gyda diolch. Mae pobl yn defnyddio'r gair yn aml yn gyson. Ac eto i gyd a ydynt yn deall yr ystyr y gair. A y mwyafrif llethol ddim yn deall ystyr y gair gan nad yw yn mynd yn ôl at Dduw. Os nad yw yn dechrau gyda Dduw, os nad yna'r ffynhonell y geiriau yma, yna does dim gwir ddealltwriaeth. Wrth gwrs, mae yna ryw ddealltwriaeth. Ni'n diolch am rywun i rywun am agor y drws i ni.
a pethau felly. Ond i ddeall gwir ystyr y gair, rhaid wastad mynd yn ôl at Dduw. Pan gwelir y byd yn dod â'i hamryw diolchiadau, tro o tro, nid ydynt yn dod yn agos at yr hyn sydd i'w ddisgwyl o'r gair diolch. Yn y Beibl, i ni yn dysgu, mae Duw yw ein creawdwr. Mae'r salm yma i ddisgrifio fe yn y drydydd adnod. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain. Dyna i chi wers yn ei hunan. Dwi'n mynd i ganolbwyntio ar honno, ond dyna i chi wers. Duw sydd wedi'n gwneud ni. Fe yw y dechrau mhob dim. Ac ar sail hyn, mae yn ddyletswydd arno ni i ddod i'w bresenoldeb yn y modd cywir. Gofynir y cwestiwn, beth yw pwrpas, beth yw prif pwrpas dyn ar y ddaear? Ac i ni'n gwybod beth yw'r ateb, yr un ateb Beiblaidd, i ni'n gyfarwydd â hyn. Yr ateb Beiblaidd yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ond beth i ni'n gweld, i ni ddim yn dod yn agos at hyn. Dyw dyn ynddo ei hun ddim yn dod yn agos i ogoneddu Duw, i ddiolch i Dduw, i foliannu Duw, ac yn sicr ddim yn ei fwynhau o gwbl. Mae llawer yn gwrthod diolch i Dduw, yn sicr yn gwadu ei fodolaeth hyd yn oed. Ond yw hwnna falle yn berthnasol iawn. Yn y wlad hon, yn sicr, bellach. Mewn llawer i'w wlad, mae yna bobl sy'n credu mewn rhyw fath o Dduw, ond yn y wlad hon, siwr o fod erbyn hyn, byddai'r mwyafrif yn dweud nad ydynt yn credu mewn unrhyw fath o Dduw, yn gwadu fodolaeth hyd yn oed. Ac felly, pam meddwl am gorfod dweud diolch i Dduw os nad oes na Dduw? Ac dyna beth sydd siwr o fod yn wir am lawer yn ein gwlad ni. Eraill sydd yn credu mewn rhyw fath o Dduw, ac yn dod â'i diolchiadau, byddwn ni'n gweld hynny, dwi'n mynd siŵr beth yw'r dyddiad i cael gwasanaeth diolchgarwch, ond mewn ambell i gapel sydd dal yn agor i drysau, dim llawer o'r rheini ar ôl yng Nghymru bellach, ond o'r ychydig capeli sydd yn agor i drysau, os oes yna rieni yn mynd i'r capel gyda plant, efallai byddwch chi'n gweld yn y blaen ambell i arddangosfa o ffrwythau a llysiau a tiniau bwyd ac yna ni dosbarthu nhw wedyn ni i'r tlawd. Mi fydd ambell i gapel yn gwneud hynny ac mae yna rhywbeth hyfryd yn hynny. Ardaloedd ffermio yn sicr yn dod amser y cynheuaf ac yn diolch i Dduw am y pethau hynny. Ac fe fyddwn ni'n gweld pobl crefyddol yn dod. Ac i ni'n gallu dweud mae'n beth hyfryd, mae'n beth da, does dim byd drwg amdano fe, ysgolion yn i'w wneud e. A mae'n wers dda i blant i gofio i dod â bwyd ac yn y blaen. Ond i ni wedi mynd mor bell o'r hyn falle oedd yn symbylu'r peth blynyddoedd yn ôl. Y diolchiadau, mae gwasanaethau diolchgarwch. Mae'n gywir i diolch i Dduw am fendithion tymhorol. Does dim cwestiwn am hynny. A fe ddylen ni wneud yn fwy aml. Fe ddylen ni fod yn deffro. Dweud gras bwyd enghraifft. Dyna chi rhywbeth pwysig i ddweud diolch i Dduw am bob un pryd bwyd, ond i ni falle dod yn fyr, dim ond yn gwneud hynny, falle bod ni'n dweud gras bwyd, ac yn diolch i Dduw am y bwyd, ac yn anghofio, trwy gydol y dydd i ddiolch i Dduw, bod yna rhyw fath o elfen o ddiolchgarwch yn ein cylonau ni. Mae yna le, mae yna elfen yno ni, falle sydd yn credu'r efengyl, ni'n anghofio hynny, fe ddylen ni fod yn diolch i Dduw. Am fwyd ac am ddiod, am ddillad ac am gytrefi ac am deuluodd ac am yr holl bethau da yma. A ni ddim yn gwadu'r peth. Ond am drychineb, mae dyna ble mae'n heglwysu ni bellach. A dyna'r neges, gwasanaeth o ddiolchgarwch efallai yw hyn. Diolch i Dduw am y glaw a'r hael. A diolch i Dduw am y llysiau a'r ffrwythau. A diolch i Dduw am ddillad. A dyna le mae'n gorffen. Mor bwysig yw'r ymwybyddiaeth o'r materion pwysicaf oll. Iddo ein gwneud yn iddo yn ddefaid ei borfa. Mae fan hyn yn diwy, yn y Salm. Y drydydd adnod. Eto, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw, a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, ei bobl ydym a defaid ei borfa. Dyna yw gwir pwnc gwasanaeth diolchgarwch. Dyna beth ddyle fe fod. I ni fod i ddiolch, fe ddylen ni fod neud trwy dydd, bob dydd, wrth effro,
ein bod ni'n diolch I Dduw am holl bendithion tymhorol. Dwi'n ddim yn dweud nad ydyn ni yn credu bod yna leddfa. Mae yna leddfa, a mae yna le I cael oed fawn I ddiolch am y pethau hynny. Ond os nad ydyn ni'n dod at y prif beth, yna dydyn ni ddim wedi deall beth yw diolch. Ni all un person ddiolch I Dduw am afal ac am llysiau na dim byd os nad ydyn nhw'n deall bod eu henaid nhw'n saff hyd tragwyddoldeb. Mae'r diolch I ni'n rhoi am afal ac am ffrwythau am y llysiau yn dod mor fyr os nad ydyn ni'n deall yr efengyl. Yr eiliad I ni'n deall yr efengyl, yna mae'r holl ddiolchiadau eraill yn dod yn fwy pwrpasol. Wel, yn gyntaf, beth yw'r pethau ni fod I ddiolch amdano yn bennaf oll, yn ychwanegol at y bendithion tymhorol? Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y diolch am oleuni. Ac yna'n ail yn diolch am fynediad, ac yn olaf yn drydydd diolch am fendithion. Wel, yn gyntaf, diolch am oleuni. I diolch am unrhyw beth, rhaid bod gwir gwerthfawrogiad. Mae yn gallu dod yn gloi ond diw allan o'n cegau. Diolch yn fawr. A ni ddim yn gwybod am be ni di diolch. Fel rwy'n yn agor drws, diolch yn fawr am yn dod yn rhywbeth I ni'n dweud, yna rhywbeth greddfol yno ni. Os rwy'n yn agor drws I ni'n edrych, diolch yn fawr, ac yn y blaen. Ond efallai nad oes na wir werthfawrogiad. Allai ddweud wrth chi wrth I fi wthio cader olwyn o gwmpas y dre a mae rwy'n yn agor drws I fi pan dwi wedi bod yn straffaglu agor y drws. Mae'r diolch ydy bach wahanol nawr achos dwi wir yn gwerthfawrogi rwy'n yn agor y drws I fi pan dwi'n gwthio cader olwyn. Mae'r diolch yn newid nawr, maen nhw'n gallu gweld fy mod I wir yn gwerthfawrogi y weithred o agor drws. Ac mae yna lefelau yn does na. Petach chi'n rhoi 10 punt I brif weithredwr rhyw gwmni llywyrchus. Ni fydde'r prif weithredwr yn ei werthfawrogi gymaint a bydde un sydd yn cael trafferth rhoi bwyd ar y ford bob dydd. Rhowch 10 punt I rywun sydd digon o arian yn y coffre. A dwi ddim yn mynd I, falle dweud diolch, a dwi ddim yn mynd I werthfawrogi fe. Ond mae'r diolch mae rhywun yn rhoi sydd yn cael trafferth I brynu'r pryd nesaf, mae e'n mynd I fod yn gwbl wahanol. Y mwyaf yr angen, y mwyaf gwerthfawrogiad. Fe ddywedodd Iesu Grist yn ni'n glir yn y Beibl, y daeth Iesu Grist I achub pechaduriaid, neu allan ni ddweud hyn hefyd, y rhai sydd yn gwybod I bod nhw'n pechaduriaid. Nid y cyfiawn, neu y rhai sydd yn meddwl I bod nhw'n gyfiawn. Os ych chi'n meddwl eich bod chi'n gyfiawn neu'n dda, neu'n foesol, yna fyddwch chi ddim yn gwerthfawrogi beth nad Iesu Grist. Chi ddim yn deall beth yw'r ffys. Chi ddim yn deall pam bod rhaid pregethu'r efengyl o sil I sil. Chi ddim yn deall pam I ni'n tristau pan ni'n gweld cyn lleied yma. I ni yn mynd yn drist, nid oherwydd ni eisiau cynulleidfa fawr, I ni eisiau gweld pobl yn clywed yr efengyl. Pam? Maen nhw'n golledig a ni eisiau nhw glywed am Iesu Grist ac am y ffordd i'r nefoedd. Dyma beth sy'n bwysig, ond di'r cyfiawn, dyn nhw'n poeni am hwnna, dyn nhw'n poeni am y gynulleidfa, dyn nhw'n poeni am ddod i'r capel, dyn nhw'n poeni bod eisiau dweud diolch I Dduw. Pam sy'n eisiau dweud diolch I Dduw? Does ddim angen I ni dweud diolch I Dduw, achos dwi'n ddigon da, diolch yn fawr. Dwi'n digon hapus y myd, mae gen I swydd, mae gen I gyflog, mae gen I arian, mae gen I fwyd, mae gen I deulu, mae gen I gartre, mae gen I popeth yn ei le. Ac os gen I broffes, ardderchog, achos nes ddim eisiau fi dweud dim lot mwy. Ond mae'r Cristion mynd I sylweddoli, mae'r rhaid I fi ddod I di'r arglwydd. Pam? I ddiolch iddo fe am faddau fy mechod. Mae'r rhaid I fi ddod, mae wedi fy achub I o effern. Mae'r rhaid I fi ddiolch iddo fe am datws ac am llysiau ac am ffrwythau hefyd. Dwi'n diolch am popeth. Dyna'r Cristion I chi. Ond y mwyaf I chi'n gweld eich angen, y mwyaf fydd y gwerthfawrogiad. Ond yw'r cyfiawn, y crefyddol hyd yn oed. Dyn nhw ddim yn ei weld achos nhw'n meddwl, dwi'n grefyddol, dwi'n efengylaeth hyd yn oed, dwi'n neud popeth yn iawn. Sdim eisiau fi ddiolch, sdim eisiau fi boeni am y peth yma. Ond i'r pechadur, i'r un sydd wedi profi gwaith yr ysbryd glân, yn dangos iddo I bechod. Mae hwnna wahaniaeth mawr. Mae e'n bopeth i'r pechadur. Mae'r sawl sy'n meddwl ei bod nhw'n gyfiawn yn ddigon da'n foesol, nid ydyn nhw yn meddwl bod nhw'n mewn angen o gwbl, a sy'n eisiau help arnyn nhw. A fydden nhw ddim yn deall y dyheuad am drigaredd, nid ydyn nhw'n gweld ei bod o dan farn, ni welant ei bod nhw wedi dod yn fyr o'r safon, ac felly maen nhw o dan condemniad. Dyw hwnna ddim yn dod i'w meddyliau nhw. Dydw I ddim dan condemniad, achos yn ei barn nhw, fel wythnos diwetha, Duw cariad yw, dwi'n mynd I condemnio neb.
Yn sicr ddim y pobl crefyddol, pobl moesol, pobl efengylaidd. Dydy Duw ddim yn mynd i condemnio rheini. Ond mae'n fater gwbl wahanol i'r pechadur. Ac i'r un sydd yn gwybod ei fod yn bechadur. Yr un sydd yn gweld ei bechod ac yn ffeindio fe'n anodd delio a'i bechod. Ddim yn gwybod sut i delio a'i bechod. Ac i ddweud y gwir yn deffro'n y nos yn poeni am ei bechod. I'r un lle mae'n cofio nôl am bechodau eraill, i blentyndod efallai, ac mae'n teimlo'r cywilydd, ac yna mae'n teimlo anobaith. Dyma beth ni'n sôn amdano, y math yno o berson. Y person sydd wedi gweld pa mor afiach yw ei bechod, ac os bod yn dod yn Gristion, pan mae'n rhoi i dystiolaeth, dyw e ddim eisiau siarad am ei gefndir, dyw e ddim eisiau siarad am ei bechod, dyw e ddim eisiau cyfeirio gormod, mae gormod o cywilydd ganddo. Chi clywed rai yn rhoi i dystiolaeth, a maen nhw'n dyrchafu pechodau, fel petai nhw'n dweud, licen i fynd ôl i'r dyddiau yna. Nid y gwir Gristion, mae'r gwir Gristion dwi ddim eisiau neb i wybod. Ar wahân i'r ffaith byddai fe'n dweud hyn. A mae Duw mor drigarog fod yn maddau rhywun fel fi. Dyfynnu'r emyn yma sawl gwaith. Dwi ddim eisiau meddwl sawl gwaith dwi'n dyfynnu'r emyn yma, ond dwi'n mynd i wneud y to achos mae'n disgrifio'r peth yn union. Dyma i chi math o berson sy'n gwybod beth yw diolch. Oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wyf yn ei geisio a cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro rwy'n marw, onys caf. Ond ydy hwnna'n disgrifiad o rhywun fydd, allai ddim dychmygu y person yma sydd wedi profi hwn. Trai fod yn gallu dweud y geiriau hynny, ddim yn deffro yn y bore yn dweud diolch i ti am faddau fy mhechod. Fod e'n rhywbeth ffres, rhywbeth newydd trwy'r amser. Pa mae hwn ar flaen ein meddyliau ni, o flaen ein llygad ni, dyma i chi ddisgrifiad o fy mhrofiad i, mae'r ysbryd glân di agor fy llygad i weld fy mechod ac dwi'n teimlo mor ofnadw oherwydd fy mechod. Ond dyma beth yw dyma fel o'n i'n teimlo. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Mae hwn wir o ddifri. Nid rhyw deimlad bach anghyffyrddus, falle na i roi cyfle i'r bobl yma. Nid na i wrando ar beth sydd ganddyn nhw ddweud, neu fe ddoi falle nos Sul, neu falle ddoi unwaith y mis neu rhywbeth felly. Na, dim byd o'r fath. Mae hwn eisiau clywed pam. Dwi ddim yn gallu delio a'i fywyd e. Mae'n ofni marwolaeth, mae'n ofni bywyd. Mae'n meddwl, i ble dwi'n mynd i fynd, sut dwi'n mynd i delio do hwn? Mae hwn yn afiach, pechadur wyf mi welaf o Dduw, na allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o byd drigarog im, rwy'n addef, nad oes gennyf, rwy'n mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. O hyd yn gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Ac ei ofyn, ydych chi wedi profi hyn? Ydych chi wedi gweld a theimlo yr eogrwydd yma o'ch pechod? Na, dwi'n gwybod y mae profiadau pawb yn amrywio ac argyhoeddiad o bechod yn amrywio. Ond fe fydd na elfennau o'r profiadau yma a fe fydd y dwyster yna, fydd yr ymwybyddiaeth yma, does dim gobeith i fi. Dwi ddim yn gwybod pa le i droi, a chi ddim yn gallu delio gyda fe yn eich nerth eich hun. A chi'n gweld mai gras yw'r unig gobaith. Chi wedi gweld a teimlo'r eogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond ych chi'n gweld eich bod wedi dod yn fyr o'r safon, yn teimlo eich anallu i helpu eich hunan. Gai ofyn, ydych chi wedi gweld nad ydych yn heiddi gwrandawiad hyd yn oed a derbyniad. A yw'r ymdeimlad yma o fod yn gaeth yn eich pechod ac yna o'r diwedd trwy ras Duw i chi weld eich gwir cyflwr o anobaith o golledigaeth. Os ych chi wedi dod mor bell â hynny, gai jyst dweud hyn cyn mynd cam ymellach, gras yw y cyfan. A dyma achos arall i ddiolch. Diolchwch am yr goleuni sydd wedi dod i ddangos i chi eich cyflwr. Achos goleuni dwyfol yw, mae yn wirthiol. Goleuni sydd wedi goleio eich sefyllfa, heb hyn ni fyddech wedi gweld eich cyflwr a pharhau i fodoli byddech chi.
bodoli yn ddigrefydd neu bodoli yn grefyddol. Dim lot o wahaniaeth rhwng y naill a'r llall. Yr unig wahaniaeth yw, mae ambell un yn mynd i gapel, ambell waith ar y sil, a mae'n cario ymlaen gweddill yr wythnos fel y gyroedd, a mae'r lleill ddim yn mynd i capel o gwbl, ond maen nhw'n mynd i rhywle arall. Dwi'n gweld capel gwahanol bob sil pan dwi'n mynd ar cwn am wac cyn i'r sil ddechrau. Ar fore di sil, dwi'n mynd allan ar y mynydd, dwi'n mynd trwy lle maen nhw'n chwarae golf. Mae yna golf a fi'n gweld nhw. Maen nhw'n addoli golf. Yn y gwynt ar glaw. Dwi'n mynd ar cwn allan yn y bore a dwi'n teimlo'n oer a mae'r gwynt yn chwythu, mae'r glaw yn pistillo lawr. Na dwi'n gwisgo pob math o ddilledyn i atal a dwi'n teimlo dwi ddim wir eisiau mynd mas nawr. Mae'n oer, mae'n wyntog a dwi'n mynd allan ar cwn. Ond erbyn i fi gyrraedd y twll cyntaf i fynd i'r mynydd, be dwi'n gweld? Pobl yn addoli'r bêl bach wen. Maen nhw'n gorfod chwarae golf pam. Mae'n ddi sil. Mae'n ddi sil. O, dwi'n ffyddlon i'r golf. Clwb golf. O ie, mae rhaid i fi. Byddai'r clwb golf ddim yn hapus os na fyddai yna. Ac eto gyd edrychwch arno ni, faint sy'n addoli Duw am iachawdwriaeth. Ond maen nhw'n addoli golf, mae'n llawn trwy gydol y gaeaf. Chi'n gweld nhw yno yn eu togs rai mewn shorts yn y glaw ac yn addoli golf. Ni'n gweld pan nawn di sil a'r pêl-droed. Ar un gweitha, dwi'n cofio, oedd di sil yn yr eira a'r hew. Ac roedd y pawb yn methu mynd i'r gwaith am yr wythnos cynt ac yr wythnos ar ôl. Ond chi'n gwybod faint oedd yn gwylio Caerdydd? 19,000 yn chwarae pêl-droed. A'r holl strydoedd yn llawn ia. Petai Cristnogion yn mynychu capel fel yna, dychmygwch, ond nid yw Duw y Beibl iddyn nhw mor gyffroes ar bêl gron neu'r golf. Mae pobl mor ffyddlon i'w diwiau nhw. Dyn nhw byth yn colli'r golf. Dyn nhw byth yn colli gêm bêl-droed. Maen nhw wastad yno, maen nhw'n mynd i fod yno. Ond o mor bell, dyna i diwiau nhw. Chi'n gwybod beth, os ych chi wedi dechrau gweld gwacter y byd, a gwacter eich bywyd, a'r tynged eich enaid, beth yw e? Gras. Os ych chi o'r diwedd wedi gweld, does dim gobaith i chi, yna gras yw e. Mae'r emynydd yn dweud, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un o leini nefol. Hallelujah. Amen. Ydych chi'n cofio beth oedd y fel i fod yn y carchar tywyll di? Mae'n ofnadw i fod mewn carchar tywyll di go iawn, cnawdol, materol. Byddai'n ofnadw, meddwl? Byddai'n li, byddai'n oer, byddai dychryn arnoch chi, byddai chi'n poeni pa mor hir dwi'n mynd i fod yma. Ond un ysbrydol, y mae'n ofnadw, hyd yn oed yn waith. Pan ych chi ddim yn gwybod pa le i droi. Ac ych chi'n gwybod beth yw eich heiddiant chi. A mae'r ansicrwydd yna. Ond dyma'r gobaith pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Rhoist un o leini nefol. Hallelujah. Amen. Ond o'r goleini cyntaf yw dangos i chi bod chi yn y carchar. Dyw'r gobaith ddim wedi dod eto. Ond o leia chi'n gweld bod chi yn y carchar, achos mae hwnna'n gorfod bod yna. Dyna chi'r cam cyntaf i chi weld eich angen, achos pan chi'n gweld eich angen, dyna ddiolch. Petai chi'n syrthio, mynd am wac ar hyd y mynydd, a mae yna dwll mawr, a chi'n syrthio lawr, a falle mae'n 20 troedfedd lawr, a mae'n dywyll, a mae'r peth o prydd i dod mewn ar eich pen chi, a chi'n am ddiwrnod cyfan a nos, nes bod rhywun yn dechrau chwilio amdano chi, ac yna chi'n clywed y cwn yn cyfardd ar y top, a maen nhw'n dod i chwilio amdano chi, a mae yna raff yn dod lawr, a chi'n gael eich tynnu lan. Ydych chi'n mynd i ddiolch i nhw? Creda i byddwch chi. Fyddwch chi'n diolch am dod lan o'r carchar tywyll di yna. Ond yn ysbrydol 100,000 mwy, fe ddyle fe fod. I Gristion, fe ddyle fe fod yn bopeth. Nid ond am yr wythnos ar ôl dod i gredu. Nid blwyddyn ar ôl dod i gredu. Ond os ych chi wedi credu ers hanner canrif, mi fydd e dal yn fater o diolch i ti o Dduw am tynnu fe enaid allan o'r carchar tywyll di. A chi'n gwybod beth? Mae e'n bosib. I ni'n gallu tystio fel teulu. I ni'n gallu tystio i rai sydd wedi cyrraedd i 90au. Ac yn i 90au, beth oedd ar ei gwefusau nhw trwy'r amser? Rowch i bregeth ar y rhyw declyn bach i rywun yn ei 90au sydd ddim yn gallu cofio bod nhw wedi cael cinio hyd yn oed. Ond mae'r emynau'n dod, ac beth sy'n dod? Diolch i ti am faddau i mi 60 mlynedd yn ddiweddarach. Dyna pa mor bwysig yw e.
Mae e'n cymryd drosodd yr holl berson. Dyna gwasanaeth diolchgarwch i chi. Diolch i ti am faddau i mi. Diolch i ti am oleio i mi, fy nghyflwr i mi. Diolch am ddangos i mi fy mhechod, achos dyna sydd mor bwysig. Efallai dyna problem y byd efengylau, heb sôn am y byd crefyddol, dydyn nhw ddim wedi gweld eu pechod. Dyna pam maen nhw yn y clybiau nos, dyna pam maen nhw'n chwarae gyda'r byd, dyna pam dyn nhw ddim yn cael urddas mewn oedfaon. Pam? Dyn nhw wedi gweld eu cyflwr. Os ych chi wedi gweld eich cyflwr, diolchwch i Dduw heddi. Diolch i ti am ddangos i mi fy mhechod. Mae e'n fater o ddiolch. Gadewch i ni symud ymlaen. Mae yna fwy gyda ni ddiolch fel Cristnogion. Diolch am fynediad adnod 4 y testyn. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau am awl. Diolchwch iddo a bendithiwch ei enw. Maen nhw'n ddyddiau anodd yn dydynt. Maen nhw'n ddyddiau ni'n byw yn ddi. Maen nhw mor anodd. Mae'n anodd cael Cristnogion hyd yn oed i fod yn awyddus i ddod i dir arglwydd, i ddod trwy'r pyrth, trwy'r drysau. Mae bron yn amhosibl yn diwe. Ond i berswadio y rhai gwbl digred, mae bron iawn yn amhosib. Wel, i ddeud y gwir, mae e'n amhosib. Yn ein nerth ni, blynyddoedd yn ôl, roedd e'n weddol rhwydd i wahodd rhywun i ddod i oedfa ac fe fyddant yn dod. Bydden nhw ddim mor anghwrtais a dweud na, dwi ddim eisiau dod. Bydden nhw'n dod unwaith falle, o leia, a byddech chi'n gallu cael oedfa arbennig a pobl yn dod i'r oedfa. Ond dwi ddim yn digwydd ydy hyn. Pam? Mae e mor dywyll, mae e mor anodd. Dim syndod, i ni methu cael Cristnogion i ddod, ond i cael y digred, mae e bron yn amhosib. Yn amhosib. Mae yna lawer wedi byw bywyd cyfan heb erioed droedio mewn capel. Heb erioed galw ar enw'r arglwydd. Dwi'n nabod llawer. I ddweud y gwir, byddwn ni bron a mentro dweud, mae'r mwyafrif o bobl dwi'n nabod, siwr o fod heb fod mewn capel erioed. Siwr o fod. Dim hyd oed i angladd, achos bellach, sdim rhaid i chi ddod i gapel i angladd. I briodas, sdim eisiau capel i briodas. Ewch i'r Bahamas, ewch i lan y môr. Fi o'n ni mewn lle ar wyliau un tro, ac roedd yna rhan o'r trath wedi cael ei wneud yn arbennig ar gyfer rhyw achlysur. Chi'n gallu gweld nhw, maen nhw'n popeth wedi cael ei wneud yn bert. Pobl yn mynd i rhyw wledydd poeth i briodi, dim capel. Rhagrydd byddai'n mynd i gapel, byddai'n dweud, pam byddai'n mynd i gapel? Sdim eisiau hynny. Ond am wahoddiad sydd yma. Mae'r salmydd yma'n galw arno mi ddod i mewn i'w byrth, i byrth yr arglwydd ac i'w gynteddau. Mae'n dweud, dewch i'w bresenoldeb, dewch yn agosach at yr arglwydd. I ni'n gwybod fod yr arglwydd wedi addo, ond i ni'n gwybod fel Cristnogion fod yr arglwydd wedi addo bendithio ei blant. Mathew 18:20, canes lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fy enw i, yno yr ydwyf yn ei canolhwynt. Dyna chi addewid, na ddyle hwnna'n llenwi ni a chyffro. Os oes yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn enw'r arglwydd, y mae'n addo bod yno gyda nhw. Ond yr hyn sydd mor hyfryd a chyffroes, mae'r arglwydd wedi agor ffordd i wneud yn bosib i bechaduriaid brwnt ddod i'w bresenoldeb, ddod trwy ei byrth, i'w gynteddau. Mae wedi wneud yn bosib. Trefnwyd hyn, trefnod Duw, y tad a'r mab yr ysbryd glân, cyn i'r byd cael ei lunio, fe drefnodd y drindod, y bydde ffordd yn cael ei hagor, lle gallwn ni ddod i bresenoldeb y dwyfol. Dyma oedd y trefniad, dyma sydd o Genesis, trwy gydol y Beibl, dyna'r neges. I ni'n mynd i gwastraffu amser yn pregethu am ddim byd arall, dyma yw'r pwnc. Byddwn ni'n dewis amrywiol adnodau, ond dyma fydd y pwnc. Beth yw'r pwnc? Y ffordd a agorwyd i bechaduriaid cael mynychu a dod i bresenoldeb Duw. Sut gallwn ni ddod i bresenoldeb Duw, holl a lluog, pur, sanctaidd, glân? Dyw e ddim yn bosib. Ond eto gyd mae e.
y mae Duw wedi agor ffordd. Mae wedi trefnu ffordd. Cyn I ddyn gwympo ni bechod hyd yn oed, cyfarfu'r drindod a trefnwyd y ffordd I achub gwael golledig ei o ddyn ac am ffordd a drefnwyd. Ffordd a fyddai'n bodloni gofynion y tad. Dyma I chi ffordd. Byddwn ni ddim wedi gallu dyfeisio hyn. Ffordd y byddai ei gyfiawnder a thrigaredd yn cael ei fodloni. Dwi ddim yn bosib I ni weithio hwn mas. Sut gellir bodloni cyfiawnder, Duw, chos rhaid cosbi. Ond mae'n drigarog hefyd, ond sut allan ni fodloni drigaredd hefyd, heb bod ni ddim yn cosbi. A dyma'r ffordd, trefnwyd a byddai'r arglwydd Iesu Grist, mab Duw y Meseia'n dod i'r byd. Ac dyma'r un y proffwydwyd amdano o'r cychwyn. Ac yna yng nghyflawnder amser y dath Iesu Grist. Dyma oedd y trefniant. Fe drefnodd y drindod cyn llunio'r byd. A byddai'r proffwydi yn proffwydo bod un I ddod. Dyna oedd y cytundeb. Fe trefnwyd byddai Eseia a Jeremia a'r rhein I gyd. Mi fyddai Moses yn sôn amdano, reit ar ddechrau'r Genesis 3:15. Mi fyddai yn sôn bod un yn dod I farw ar y groes. Ac mi fyddai'r holl broffwyd o leithau mae'n cael ei gwneud yn yr Hen Testament yn paratoi ni I wybod mae e'n dod. Edrychwch at yr aberth, y mae mynd I ddod, achos dyma'r ffordd dwi wedi trefnu y gallwch ddod I fy mhresenoldeb I. Edrychwch ar holl ddarluniau sydd yn yr Hen Testament, maen nhw'n pwyntio I gyd at Iesu Grist, at yr aberth, y bydde fe'n dod, ac yna yng nghyflawnder amser fe ddath e. Ac yna, tra'r y ddeiar, fe gyflawnodd hyn oll oedd yn rhaid iddo. Chos rhaid oedd i'r Iesu fyw bywyd perffaith. Dyna oedd rhaid, dyna oedd un o'r pethau oedd rhaid iddo fy wneud. Mwyn ein cynrychioli ni, rhaid oedd cael perfeithrwydd, fel ein cynrychiolydd. Ond fe gyflawnodd e. Does neb wedi ffeindio, wedi dod o hyd, wedi darganfod un nam yn yr Iesu. Dim un gair croes, dim un gweithred. Ac os fuodd na un ag elynion, yr Iesu oedd hwnnw. Gafodd yr Iesu gymaint o elynion, roedden nhw gyd allan am ei waed. Os I ni meddwl bod ni'n gallu bod yn amhoblogaidd a neb yn hoffi ni a hyn a'r llall ac yn cwyno ac yn dweud pob math o bethau, mae'r Iesu, mae hwn ar lefel gwbl wahanol. Yr oedd yr holl Phariseaid, y Sadwceaid, yr ysgrifenyddion, yr Hifeiniaid, roedden nhw gyd allan am ei waed, yr proffeswyr ffals allan am ei waed, roedden nhw gyd am ei ladd e. Ac o blith rheina I gyd, mi fyddech chi'n meddwl bod yna un wedi dod o hyd I rhywbeth nath Iesu Grist o le. O na, chi'n pam? Fe gyflawnodd gyfraith yn berffaith yn ein lle ni. Fe fodlonodd gyfraith, fe fodlonodd tad. Ond rhaid hefyd oedd iddo fynd i'r groes, achos dyma oedd y cytundeb. Dyma oedd y cynllun, dyma yr addawyd, dyma oedd y cyfamod. Y byddai'r Iesu'n dod, ac mi fydda fe yn marw ar y groes fel cosb yn ein lle ni, fel ein cynrychiolydd ni, bydda fe'n byw yn berffaith ac yn cadw'r gyfraith I ni yn ein lle, ond hefyd rhaid cael cosb, mae Duw yn gyfiawn. A gan ei fod yn gyfiawn, rhaid cosbi. Ond dyma lle mae drigaredd yn dod mewn, dwedodd fe na I gosbi Iesu Grist. A fe bodlonwyd ei drigaredd a'i gyfiawnder, fe gosbodd ei Iesu Grist ar y groes. Ac fe brofodd yn llwyddiannus. Sut ni'n gwybod iddo fod yn llwyddiannus? Wel, mae'r byd I gyd yn gwybod iddo fod yn llwyddiannus, achos atgyfododd o'r beth. A llygaid dystion ym mhobman, o'r holl elynion oedd ganddo. Does dim un yn gallu gwadi'r ffaith, yr atgyfododd o'r bedd, roedd gormod o llygad dystion. Ac yna beth oedd y cynllun, mwyn agor ffordd I ni cael dod i'w gynteddau i'w byrth, I cael dod i'n agos at bresenoldeb Duw. Beth arall nath anfonodd ysbryd glân. Ac yna mae'r ysbryd glân yn dod ac yn plannu hedyn bywyd yn ein heneidiau ni. Mae'n ein bywhau ni. Mae'n agor ein llygaid ni I weld ein hangen. Ac yna mae'n arwain ein traed at y groes. Dyna beth mae'r ysbryd glân yn ei wneud. A mae'r drindod wrthi.
Y tad a'r mab a'r ysbryd glân y gyd yn dod ac yn cydweithio gyda'i gilydd. Ac yna mae'n heneidiau ni, ein traed ni yn cael ei harwain at y groes. Ac yno ni'n gweld yr un a roddodd ei ddwylo pur ar led a wisgodd goron draen. Yr un y daeth y gwaed allan yn pistillo allan fel ffynon. I'r un lle ni'n cael ein gwahodd i ddod i olchi'n pechod a i ffwrdd yn ei waed dod at y groes. A beth sy'n digwydd? Mae'r Iesu'n dod, mae'n cymryd ein pechod ni ac mae'n ei hoelio arno ef ei hun. Beth yw hwn? Gras yw y cyfan. I chi'n gweld, does dim nunlle ni'n sôn am fan hyn. Mae rhaid dod i'r capel, rhaid gweddio 3 gwaith y dydd, rhaid fynd ar ber yr undod, rhaid rhoi'r tlawd, rhaid neud yna llall. Ni ddim yn sôn, dyw hwnna'n byd i wneud ar y fengil. Mae'r disgwyliadau hynny, allwn ni edrych ar y peth yna rhywbryd to. Be mae Cristion eisiau wneud, ond nid yna sydd yn achub enaid. Dyma beth sydd yn achub enaid. Crist ar y groes, y tad yn trefnu'r ffordd yn ethol i blant, y mab yn dod ac yn byw bywyd perffaith yn ein lle ni, marw ar y groes, yn cymeryd uffern yn ein lle ni, a'r ysbryd glân yn goleio agor ein llyged plannu'r hedyn. Gras yw y cyfan. Ni fydde modd i ni ddod yn agos at Dduw, ond ni bai iddo ef agor y ffordd, agor y clwydi i'w gynteddau hyd yn oed. Beth bynnag yw ein cefndir, pa bynnag mor hir i ni wedi bod o bethau Dduw. Os ni wedi byw bywyd llawn rhagrydd crefydd hyd yn oed, neu rhodio'r llwybrau anffyddwyr a chodi dwrn at Dduw. Beth ni'n clywed fan hyn yw agorwyd ffordd i ni, am ras, am gariad. Does dim syndod i ni'n canu bob gwasanaeth diolchgarwch siwr o fod, neu ni'n canu fe heddiw, ni'n dyfynnu fe bob gwasanaeth diolchgarwch. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia, amen. Os nad dyma beth i ni'n diolch amdano fwyaf, os mae dim ond diolch am fwyd a diod a dillad a to ar eich pennau ni, ac fe ddylsen ni, diolch am y pethau hynny, ond os mae dyna lle mae'n dod i ben, yna dydyn ni ddim yn gwybod beth yw gwir diolch. Achos yr un sydd wedi gweld beth oedd prif bwrpas Duw i ddyn. Beth oedd prif bwrpas Duw i ddyn? Pan yn creuwyd ni? Beth oedd ei brif bwrpas e? Ni wedi dweud yn barod. Fe'n creuwyd ni o goneddu Duw a'i fwynhau am beth. I ddiolch i Dduw yn ein bywydau ni. I ddiolch iddo'n ddyddiol. Troi'r amser. I diolch iddo am achub ein heneidiau ni. I diolch iddo am yr holl bendithion y saint am fywyd trygwyddol. Holl beth yna. Wel, i orffen yn drydydd. Diolch am fendithion. Gai ofyn, a ydych chi wedi profi o fendithion yr arglwydd? Yn sicr yr ydym ni wedi profi o fendithion tymhorol, ni'n sicr a fe ddylsen ni ddiolch. Mae yna gymaint o bethau gyda ni diolch i fod yn ddiolchgar amdano. Ond a ydych wedi profi o fendithion pwysica bywyd? A ydych chi wedi profi o'i ras yn dangos i chi eich angen? Dyna'r man cychwyn. A ydych chi wedi profi pechadu rhyw fy enw? Ni feddaf enw gwell. Ydych chi wedi profi rwy'n frwnt, rwy'n eog. Ydych chi wedi profi hynny? Yr eogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae'r emynydd wedi profi o'r bendithion yma, ac dwi ddim yn gallu peidio a diolch. Grandewch, mae'n gorffen yr emyn, mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Dyna yw y fendydd. Dyna'r fendydd fwyaf. Fod yr arglwydd yn ein derbyn ni, y pechaduriaid mawr, ei fod yn maddau fy holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Mae hwnna yn rhywbeth falle ambell aeth ni'n ddim yn ormod i ni ymgyffred. Nid yw Duw yn cofio ein camwedd hyd yn oed. Pan ni'n gweld hynny bod rwy'n ddim hyd yn gallu cofio bod ni wedi gwneud rhywbeth, mae hwnna'n fendydd o'r mwyaf.
Mae yn ein mabwysiadu, yn ein gwneud yn eiddo, yn ddefaid ei borfa. Cenwch, dyna be mae Salmydd yn dweud, mae'n diolch. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd, deuwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch, mae'r arglwydd sydd yw efe yn gwnaeth ac nid ni yn hunain ei bobl ef ydym, a defaid ei borfa. Does dim syndod i'r salmydd ddod a diolchgarwch. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo a bendithiwch ei enw. Pam? Canis da yw yr arglwydd. Ei drigaredd sydd yn dragywydd. A'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mae maddeiant yn para byth. Mae madden i hyd tragwyddoldeb. Dyna i chi fendydd. Diolchwch am ei ras. Diolchwch am agoriad llygaid. Diolchwch am fabwysiad. Dyma beth dylse fod materion gweddi. Dyma beth dylse ni fod yn diolch iddo fe trwy gydol ein cwrddau gweddi ni. Dyma beth ddylen ni fod yn neud yn ddyddio pan ni'n deffro yn y bore. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am ras, am agor fy llygaid i ddangos i mi beth oedd yn wir. Diolch i ti am fy mabwysiadu, fy mod yn nawr yn eiddo i ti, yn ddefaid oedd borfa, un o'r dafad oedd borfa. Diolch i ti am faddeiant. Diolch i ti am fywyd tragwyddol ac am heddwch a Duw. Diolchwch am ei ddaioni, canis da yw yr arglwydd. Diolchwch iddo y bydd yn drigarog wrthym hyd tragwyddoldeb. Os nad ydych chi wedi profi o'i ras a'i gariad a'i ddaioni, wel beth mae'r salmydd yn dymuno ohonoch chi, dewch ato. Dewch ato, galwch arno, mae e wedi agor ffordd i chi'n barod. Mae wedi darparu'r ffordd. Mae wedi peri fod yn bosib i chi ddod i'w bresenoldeb trwy Iesu Grist. Ac wrth ddod, ni fydd gwrthodiad, ni fydd troi ffwrdd, ni fydd yn troi gefn, ni fydd yn rhoi disgwyliadau arnoch chi. Wyt ti wedi gwneud hyn ar llall cyn dod ata i? Na, dewch yn waglaw. Dewch a'ch pechod, dewch yn llwythog ac yn flinderog, dewch ag eogrwydd fel mynyddoedd byd, dewch yn llawn anobaith, dyna'r ffordd i ddod. Llusgwch, cropiwch ar y llawr a droed y groes, ac wrth ddod, fe fydd na groeso, fe fydd na faddeiant, a dyma be fyddwch chi'n gallu wneud o'r fan, o'r eiliad honno ymlaen. Ewch i'w mewn i'w byrth ef a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo a bendithiwch ei enw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw, y cawn weld mwy yn dod i ddiolch i ti am dy holl fendithion. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 159 o nefol a ddfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dyddawn a thras, a thgariad y dryd sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 159 gan i sefyll i'w chanu.
Yn nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.